kus sinu isa on poiss? Mine otsi oma isa ilusasti üles. Sinu isa oli väga lahe sell, aga lasta ei tahtnud. Kui isa ei ole, tuleb ta kuidagi leida. Suur papa konkurs! Aga et korralik isa leida, peab võitjale olema kopsakas auhind. Siis ei jää muud üle, kui see ormi varandus nerepühjast välja tuua. Pole ainult isa heaks on seda varandust vaja. Aega on vähe, sest Ruudi pole ainuke, kes hinnalist viikingi varandust otsib. Kaks kelminägu on kõigeks valmis, et aardekirst enda kätte saad. Meebelki nüüd on ju oma majas. Siit on. Mis asja nad seal rannas teevad? Sulleri papakonkurss ja merepõhjas leva viikingi varandus on alles suure seikluse algus. Ajaloo! Oleks vee kohale, niimoodi. Kammiks põhja läbi. Mees jääb vait.